Imana yacu niyo yera ifise ukwera kutagira agasembwa. Usomye muri Zaburi ya 99 umurongo wa 3 haravuga ngo nibatazira izina ryiwe rihambaye riteye ubwoba niwe yera. Bisigura ngo nuko kumutazira kwacu birakwiye ko tumutazira kuko ari Imana yera. Kwibuka ko ari Imana yera honyene bitume tumuhimbaza. Afise ukwera kwamaho ibihe byose, afise ukwera kutagira gatosi na gatoya, kandi ico ni kimwe mu bikwiye gutuma tumuhimbaza. Kugira ngo twebwe abana b'abantu tubabera bidusaba kwiyeza, bidusaba kwitunganya. Haleluya. Ahandi ho nidushobora kumwegera, nta n'uzomwegera, nta n'uzomushikira, nta n'uzobana nawe atejejwe ngo ahinduke uwera nk'uko iyo Mana yacu nayo ari yera. Haleluya. Nico gituma kuva mu isezerano rya kera hariho imigenzo bari bafise bama bakora mu ntumbero yo kugira ngo biyeze. Usomye mu Balewi 21 umurongo wa 16 haravuga ngo Uhoraho abarira Mose ati barira Aroni uti umuntu wese azoba afise agasembwa wo mu ruvyaro rwawe uko ibihe by'urunganwe rwawe bizogenda bikurikirana naze yegere ngo ampereze imfungurwa jewe Imana. Imana yari yarabujije yuko umuntu afise agasembwa, umuntu atejejwe adashobora kwegera Imana ngo ahereze ngo atange ikimazi. Imana yari yarabibujije. Bisigura rero ngo kugira wegera Imana byasaba ube wejejwe, uhinduke uwera nk'uko iyo Mana yacu nayo yaduhamagaye ari yera. Haleluya. Ubandanije hepfo yaravuze ngo impumyi, abacumbagira, abafise izuru ngo rihomberanye, abafise ibintu bitagenda neza ku mibiri yabo. Ariko uyu munsi ndagira ndakubwire ngo sivye Imana iraba. Nibutse abantu badondagura mu isezerano rya kera batashobora kwegera Imana. Hariho abantu bari hano Imana iravye uko bavutse batari gushobora kwegera Imana. Kuko mu isezerano rya kera haranavuga ngo umwana w'ikivyarwa ko atashobora kwegera Imana. Ariko uyu munsi kubera Yesu yarangije byose, kubera Yesu yitanze kugira ngo n'ucumbagira n'impumyi bashobore kwegera Imana. Umuntu wese uyu munsi rero arashobora kwegera Imana. Imana uyu munsi niraba kuri ibi biboneka Yesu byose yarabirangije, ariko ikiraba iraba mu mutima. Haleluya. Ariko umutima nawe nyene iwukeneye utagiramwo agasembwa, iwukeneye utariko amarabaga.